Eda sa baci veikidavaki tale tiko ena dua na macawa vou, dua na macawa ni noda mai sota meda veivotai tale ena rarama kei na dina ni vosa ni Kalou. Ena dela ni vatavata oqo mai vei keitou na tacimuni kei na nomuni siteseni na Hope Channel Fiji, keitou via taura na tiki ni gauna oqo me kidavaki kemuni ena loloma kei na kalougata sa taka mai vua na noda Kalou. Keitou vakabauta ni vinaka tiko na bula ena veitavi duidui eda dui qarava. Kevaka mada ga e mani draki ca tu na bula, tau tiko beka na uca, yaco tiko na mavoa ena bula vakayago se na bula vakamataveiwekani, da vakacegu tiko ni tiko na Kalou ko e kila na lomada ka rogoca na tagi ni lomada. Ena vuku ni vakasama oya keitou kaya eke ni sa bula vinaka. De tiki ni gauna oqo vinaka meda vakabula tale ga vei iratou na itokani, ratou vakote loaloa toka tiki ni gauna oqo, e. Ratou matadredredre, ratou bulabula vinaka tiko, vinaka vakalevu sara na kena soli tiko na gauna. Ni bera ni da toso, de vinaka me dua na noda masu. Talatala, kerekere me sa dua mada na noda masu. Vinaka, sa masu saka. Keimami Kalou, keimami vakavinavinaka tale vei kemuni ena yakavi vinaka oqo. Vakavinavinaka na nomuni tamata ena vatavata oqo. Me rawa vei kemuni mo ni kauti keitou mai, me keitou mai dabe, me keitou vota na dina kei na kalougata ni nomuni vosa. Emeni. Vakavinavinakataki tale ga na nodra bula era vakarorogo saka tiko mai ena yakavi vinaka oqo. Emeni. Vinaka vakalevu na Kalou ni na dolavi tiko na katuba ni lomai keimami ena kaukauwa ni Lomamuni na Yalo Tabu, o ni na veivakarautaki, ka o ni na veivakaukauwataki tiko me rawa ni keimami kila na cava na kaukauwa, na cava na mana ni nomuni vosa ena neimami bula, uasivi na gauna keimami sa bula kina. Vinaka vakalevu na nodratou bula na cauravou eratou veiqaravi tiko ena vatavata ni veiqaravi oqo, kena qaravi saka tiko na kena vakadewataki na kalougata ni itukutuku oqo. Vinaka vakalevu nomuni na tiko vata kei keitou, vinaka vakalevu nomuni na tiko vata kei keimami. Keitou kerea ka masuta na veiliutaki ni Yalomuni na Yalo Tabu, Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Vinaka vakalevu ra veiwekani, nuitaka ni sa na vakarau tiko na pepa kei na peni vei keda eso sega tiko beka na e dua na iVola Tabu tiko vei keda. E ke so vodo tiko ena vede vakaitaukei, se o sarava tiko ena YouTube kei na volamata. Na ivolamata, na ivolamata. Ke so e sarasara tiko ni se vakarorogo tiko na Hope FM. Sa nuitaki sa tiko dua na peni, dua na pepa me vakayacori tiko na kena toqai na veitiki ni Vola Tabu kei na vakasama eso eda veitalanoa tiko kina. Ke so beka tiko na iteitei, so beka lako tiko i wai, vinaka vakalevu, e? Vinaka vakalevu. Sa dau rogoca tiko eso sa sarasara oti mada ga va na TV. Sa qai dau dewa tale o koya ena ivolamata. E vinaka vakalevu sara. Ke tiko na baravi kei na korotubu, na colo ni noda veiyanuyanu lelevu, se so tiko na veiyanuyanu, keitou sa vakanuinui vinaka tiko yani ena veitalanoa eda na vakayacora tiki ni gauna oqo. Dua na ulutaga vinaka, na ikaono ni macawa eda na veitalanoa tiko kina, ulutaga ratou kaya so calidi, e? Warumisa. Dua na ulutaga ena tukia na mata ni katuba ni yaloda. Na vakayadrati keda, baleta e rawa ni da na raici keda. Cava beka na ulutaga, kemudou na turaga? Na meca e loma. O, na meca. Ni tou veitalanoataka na meca, cava mada rawa ni dou kaya me baleta na meca? Meca qo e kila ni dua tu na inaki ni meca, e? O koya e sega wale ga ni na veicoqacoqa. O koya na saga sara ga me vakarurusa, e? Ena nona saga me vakaukauwataka se vakamalumalumutaka na kena isa, ka vakaukauwataka na nona itutu, na vinaka cake vei koya me veivakarusai, e? Baleta o meca ya, vaka e dua e veicoqa. Veicoqacoqa, e? Veicoqacoqa, e? Cava kena ivakadewa mai na ko? Dua na meca. Se tu vakatatala tale na vosa na meca, e? Se sa tu beka dua qo, dua na tamata ca, e? Dua na tamata, se dua e veibasai na vanua e vinakata o koya me yacovi mai na takete se na vakanananu ni vanua kei na ka eda namaka me rawati, e? Veiduidui toka na cava, meca i Aferika ga. Meca i Aferika. Meca ni valau na cava ya, ka qo? Dua na ka. Dua na ka, e? Dua na ka. O, dua na ka. Meca i. Meca i. O ka qo. Io. Okay, io. O nanuma tu vinaka tu me kua ni cava? Kua ni bosoki vata, e? Kua ni bosoki vata, io. Na meca veitalanoataki tiko qo, dua e veicoqacoqa, ka saga me kauti iko tani mai na vanua ko e namaki mo yacova. E? Okay, tiki ni Vola Tabu na yavutaki kina noda veitalanoa ena Jeremaia wase 17, ena tikina e 10. Jeremaia wase 17, tikina e 10, ena lai kau tiko mai kina na vakasama, na bibi ni vakanananu Na meca ka tiko i vei? E loma, e loma i vei? Loma na nana. O ira ni loma ni tamata, ro ni loma ni keba, ro ni loma ni koro, ro ni loma ni era vanananu. Ia na veitalanoa oqo tou na qai mai raica na leqa dina ni o koya na meca ka tiko i loma, e loma i vei, e? E cava noda veitalanoa? Talatala, dou sa raica tiko ni Vola Tabu ya? Naka, Jeremaia na wase 17, ena tikina e 10. Ko i au ko Jiova, kau sa dikeva na loma ni tamata, kau sa vakatovolea na kena ivi, meu solia ki na tamata yadua me vaka na nona ivalavala, me vaka na vu ni nona cakacaka. E sa kaya tu na vakasama oqo, ni lai dikeva o koya na loma ni loma ni tamata. E cava e leqa tiko kina na loma ni tamata oqo? Ena tikina e 9, e? Dou vinaka mo talo wilika vata na tikina e 9. Jeremaia tiko ga ya. Ka qo na ka e tukuna o koya. Sa ka dau veivakaisini duadua ga na yalo ni tamata. Ka sa dredre ni vinaka. Qai tukuna vaka o koya, ko cei me kila rawa? Vei kedatou, ni tou rai tiko ya, ni tou raica na tamata, na ivukivuki, e? So na gauna rawa ni donu sara tu ga na cava? Na kena ivukivuki. Io, ko laurai tiko i tuba. E donu sara tu ga na matana. Koya veimuyaki toka qori. I loma, sulusulu. Sulusulu. Na ivosavosa rai ni vinaka tu. Io. Io. Ko na ka toka i loma ko e sinu. Ni brother sa via dredre tiko, sa. Io. Au kila ni beta na vuravura oqo, na vuravura e vunautaki sara tiko kina vakalevu se vakalevutaki tiko kina na mataqali bula vaqo, e? Na rairai. Meu vakasamataka tiko, vakalevu na kena mai lako tiko na volamata, na kena vakayagataki tu vakalevu na veika oqo me vaka na social media, e? I Viti, vaka kina i vuravura. I Viti, e rauta tiko ni sivia e 57,000 na udolu vei kedatou na lewe ni vanua i Viti era vakayagataka na social media veisiga, na volamata. Dua na ka e dau vakayagataki kina, o iko vakaraitaka ga na veika vinaka. Sega ni o vakaraitaka na ka dina, o vakaraitaka ga na veika vinaka o vakayacora se o cakava se o taukena. Me vaka oqo, kevaka o taukena e dua na ka vou, singlet vou se dua na vava vou, au na saga me dua na vanua au vakaraitaka kina. E? Se kevaka o kania e dua na kakana, e sega ni vaka na kakana o dau kania i vale, kakana i na otela beka se i valenikana. Au na via vakaraitaka. Ia o koya na ka dina, koya e yaco tiko i vale na veisiga, koya sega ni dua e raica. E sa vakarauti ni bula, vaka me sa lifestyle tu ya, me keda dau vakaraitaka e dua tani na yaloyalo mai vei na ka dina. Ia, na bula dina ga ni veisiga, e? Veisiga sara ga ya. Sa qai tou veitalanoa tiko ena vakasama ni bula vakalotu, kena ibalebale sa rawa ni drodrova tale ga yani na loma ni bai ni noda bula vakalotu, e? Ia. Baleta sa na noda bula tu veisiga, e? Na nomu na lifestyle na gauna oqo, e rua tu na mataqali bula. Dua na bula o bulataka ena vuravura, ena raica ira na lelevu, ko e lako ena monalivaliva, se lako ena nomu vakaraitaka ena veisiga. Dua na bula dina ko e o sotava. Io, ko iko sotava duadua tiko. E? Koya na ulutaga ni semati vata kei na tikina ko yavutaki tiko na noda veitalanoa nikua. Na meca, e? Vakaraitaka tiko o Jeremaia, ko na meca oqo ko e tiko i loma. Sa dina. Baleta ni koya e duatani tiko na ka e yavutaki tiko kina. Vata kei na ko na ka e duatani tiko, ko na ka e rairai tiko i tuba. I tuba, rairai vinaka tiko, bula vakalotu, savasava, na cava na kena irairai. Rawa ni vakaisulu tu matau. Matau. Ia ko na ka e tiko i loma, ko oqo ko e meca tiko ni ka dina oqo ko e veivakaisini. Ko na yalo ni tamata ko e sega ni dua e kila. Ko oqo ko na, kevaka da na raica na lesoni macawa oqo, tou na qai raica. Levu na gauna, ni gauna yaco kina vaqo dua na leqa, keda dau qai veibeitaki. Da bilitaki kaya. E sega tiko ni kila o i vei ko e tiko kina, ko dua kena vosavosa vale, dua tu ko na elephant in the room. Io. Ko oqo e bibi kina lesoni qo me tou raica i vei na Na vuna. Io, i vei na vuna. Se i vei ko na meca ko e talanoataki tiko kina. Ia, sa rauta me lai kaya toka na Iperiu wase 4, tikina e 12. Sa bula na vosa ni Kalou, kaukauwa, ka gata vakalevu, ka mucu ga na iseleiwau bati rua. E suaka me wase rua kina na lomada. Oqo ko vinakati kina na vosa ni Kalou me tara o koya na ka koya e sega ni ra dau kaya na gonevuli matter, ko na ka rawa ni tarai. E bibi tiko na matter, ni bula na gonevuli sema tiko mai, kila ni sa da curuma tiko ena gauna ni veitarogi. Ra kila tiko na gone science na matter, dua ga na ka iko rawa ni dau tara. Ia na vosa ni Kalou, o koya e raica rawa mai o koya ko na ka koya e sega ni tara, ko na meca vakadomobula ko tiko i loma. O koya e seleta rawa mai o koya na cava? Ko na meca ya. Na meca ya. Io. Io. Na yalo. Sa qai tomana sobu o koya. Ka suaka me wasea rua kina na lomada kei na yaloda, kei na noda isema, kei na uto ni sui, a sa vakalewa sara na nanuma kei na inaki ni cava? Inaki ni loma. Oqo tu na koya tawa dua na ka veivakaisini tiko na cava? Na loma. Ia, kemudou na veiwekani. Ia na bibi ni veitalanoa eda veitalanoa tiko kina nikua. Ni vosota, e so beka na gauna eda na via vaqara e so na vosa malumu. So na vosa logaloga vinaka me rawa ni kunei kina na ivakavakacegu, na itukutuku kei na vu ni lomada. Ia kevaka e so na gauna sa vaka sa via rairai dodonu beka ga, keitou kerekere me keitou vosoti. Baleta sa itautau sara ga ni vosa vakadavora toka na iVola Tabu. Keitou sa kerea ga ke rawa ni da ciqoma, me rawa ni da bula kina o keda, me rawa ni tobo, na dau kaya na gone, me yaki, me vakarusai o koya na meca ko e tiko i loma ya. Ko e vakavuleqa tiko na gauna oqo, de na mani yaco me vakavuna na rusa ena veigauna se bera tiko mai. Sa neitou masu tiko na tacimuni, keitou tiko na tiki ni gauna oqo, ni rawa ni da na veiciqomi tiko ena vakasama. Kemudou na turaga, na italanoa oqo ena yavutaki tiko vakalevu ena Josua wase 7, kemuni na wekai keitou, vata kei na Josua wase 8. Ni bera ni da ladeva na Josua wase 7, de vinaka me da vakaraica na veika e yaco voli tiko mai na Josua wase 6, e? Ko e qai tara cake mai kina na veitalanoa ki na wase 7. Kevaka e so sara tiko na nona iVola Tabu, de vinaka me dolava, me rawa ni da raica vata, me na vukei keda ena vakasama oqo. Na vakasama ni qo na kena na mai kabai o Ai, e? Ai. Ia na veitalanoa da sa tiko kina, sa davo na koro ko da veitalanoataka na lesoni sa oti, o Jeriko. Ko vakadomobula, ko na itukutuku veivakarerei, veivakacalai, ko ratou lai kauta mai na yamata, ko ratou na lewe 10, na nodratou ivakamacala e a valata na yalodra, e? Ko na yalodra sara ga ko sa qai mai rere. Ni sa leqa ga na yalo ni tamata. Ka na qase ni dena makete mai Nausori, ekdam kalas. Sa oti sara ga na cava? Oti vua. Sa oti sara ga na veitalanoa ke sa oti, e? Mai kada kora vua. Sa kora. Maqima vakadua vua, e? E cava kena vosavosa mai vei kemudou? Oti vei ea. Oti vei ea. Oti vei ea. Okay, koya oqo tou raica na veitalanoa mai na wase 6. E tukuni vaqo, da veivakananumi tiko kina na nodra lako na buca ni valu me ra lai vala. Vinakata na Kalou me vakarautaka na lomadra, e? Io. Me vakarautaka na lomadra. O ira nanuma tiko ira ko na isele sa vakayalegata tiko qo, e? Vakayalegata sara tiko ga na isele. Gata vinaka. Isele qo na lai, ia, sa ratou raica ratou na bai. O, e? Mate a tiko. Mate sara. Ratou sa qai tukuna ratou, okay, sa qai tukuna na Kalou sa tuvana na ivalu, e? Raica na Kalou, ko na turaga ni valu tou a raica tiko mai. Ko sa qai tuvana na ivalu. Ratou duri liu, ratou ri sele. E cava na isele qori? Ucuni se tawa tu ga. E tawa tu ga kena bola. Oti ya sa qai kacivi mai o ratou na bete, ratou le vitu, dau duri liu. Dakudratou ratou tari sele. Oti ya sa qai kato ni veiyalayalati. Ratou qai duri kina, mai vei ratou na bete, sa qai dua tale na mataivalu, sa qai vavakoso tiko i muri. Ka wale ga e rawarawa, ka wale ga e tukuna tu na Kalou, e. De vinaka meu wilika wale ga wase 6, tikina e 8. Sa vosa oti vei ira na tamata ko Josua, sa qai lako yani ko koya na bete, sa qai lako yani ko iratou na bete e lewe vitu ka kauta na davui vakajupeli. Ko na davui vakajupeli, ko na davui ko dau uvuci ena gauna ni jupili, e? Ko vaya davui vakajupeli, ko vakatokai tiko. Me liutaki Jiova. A ratou sa uvuca na davui ka sa muri iratou na kato ni veiyalayalati i Jiova. Ia ko ira sa vakaiyaragi, era sa liutaki iratou na bete sa uvuca na davui. Sa muria na kato ko ira na ivavakoso, ka sa lako tiko na bete ka uvuca na davui, e? Qo, kemudrau turaga. Tou raica na veivakarautaki na Kalou, me ratou uvu davui tiko. Rau uvu davui na bete, kena vo cava, taubale? Mate. Taubale galugalu. E tukuna sara tu ga o Joshua na veitalanoa me kua ni dua e cava? Kudre. Kua ni dua e vosa, kua ni dua e vosa. Galu, kua ni dua via bosea dua na plan. Kua ni dua via dusi iratou na tiko i cake, kua ni via leqataki ira tiko mai cake. O iko maji ga. Kedatou na via mawi toka. O rogoca ga tou mai davui. Ia na davui uvuti ga, e? Matai ni siga, cawiri ga cava? Lesu, karua, qo dua na cava, vakacibi valu sa cava? Io, sa lialia sara ga. Io. E? A bau lia, ke bau oti mada ga, vuka vica na kai cake. Io. E, qo sega. Taubale ga, lesu, karua ni siga taubale, lesu. Ka koya tu ga ya, lakolako, vakasala ni siga Vukelulu, cava tou sa tukuna mai cake, sa katolu ni siga. Sa tu lialia ga na lavo. E, dau lialia, dau kena vosa mada ga, cava caka tu, vakadrodrodro. Cava caka tu, iba. Io. Tou cawiri vadua, sa kena ikavitu ni siga. Ko qo me ratou sa qai cawiri va? Vavitu. Vavitu. Sa kena ikavitu. Mo qai ratou tabalaka vakadede na domo ni davui, qai yara vakabalavu na domo ni davui, qai rogo levu. Lako tiko na kaila. Qai lako gona sa qai kaci mai o Josua. Ni kaila. Era kaila. Bale na cava? Bale. Io, o ira sa kaila rawa qai bale. Se bale rawa qai kaila. Cava keitou cakava? Se rawa tou qai winitaka dua na qito? Sega, sa bale oti. Sa bale. Okay. E qo, o ratou sa kaila o ratou, qai bale na koro. O ratou sa tia rawa. E? Qai bale. O cei vakabale koro? Koya e kau tiko i loma. Okay, koya na turaga ni, koya ga koya kau tiko i loma, tu na koro tou a liutaki koya. E? E muri tu na ka tu. Koya qo koya na turaga ni valu, ni mataivalu, tawa kune. Ko sigi laurai tiko. Ko tou a veitalanoa tiko kina na lesoni sa oti, macawa sa oti. Ni dua na vala ena nomu ivalu, e? Mataivalu qo iko sigi raica tiko. Na vakasama ya ko vinakata na Kalou me vakaraitaka vei ira. Na isele ravi toka ga e yasamu, kua ni leqa. E? O ratou, ira sa cawiritaka sara tu ga na koro, caka na kaila, bale, qai tukuna ivunau, me ra cabe ga mai vei. Io, tukuna na ivakasala lako vei ira. Na yasa ni koro ga iko tiko kina, cabe mai kina. Sa qai tukuna ivakasala, tikina 18, e? Ia, ko i kemuni, mo ni tarovi kemuni mai na ka sa lesi me vakarusai. De ko ni vakarusai cei? Kemuni. A tou raica, e? Ni kemuni sa tara na ka sa lesi me vakarusai. Kena ibalebale ke dua e vinakata me tarovi koya, e tarovi koya mai vei? Kua ni tara e dua. Io, me yaco ko me kua ni tara, o koya na tarovi koya mai vei? E dua na vanua e caka mai kina na tataro me kua ni dodo na liga. Mai nona vakasama. Mai nona vakasama. Koya qo, ko na meca ko tiko i vei? Tiko i loma. Na meca ko tiko i loma. E na nona bula mada ga ni tamata yadua. Tarovi koya i loma qo me kua ni tara. Oti ya sa qai tukuna o koya. Ia, tikina e 19. Ia na siliva kece ga. Kece ga, kei na koula, kei na iyaya parasa, kei na aironi sa tabu me nei Jiova, ena kau mai ki na kato ni yau i Jiova. Koya ga qo e kau mai ki na kato ni yau. Kena vo cava? Vakarusai. Vakarusai, kua ni dou tara. O ratou via tara. Io, keitou wilika tu mai ni dou via kau mai kina. Baleta na iyau ko tukuna na Kalou, vaqo, ai, e cava me kena yaga, e? Io. Sega, na Kalou sa vakaiyautaki ira oti mai. Mai vei? Mai Ijipita. Mai Ijipita. Ko volai tu qori na Vakatekivu 15. Tou a sa dau wilika tiko mai, e? Tekivu mai na tikina e 13. Qo na tikina e 14. Ia na matanitu tale ga era na qarava, kau na lewa, sa oti era na qai lako tani mai, ka na levu na nodra cava? Na levu na nodra iyau. Sa, kena ibalebale, tamani iyau sa cava? Tamani. Tamani iyau sa tiko. Kevaka ratou qai beti tara tale eso. Ya na cava? Sivia. Ya na kocokoco. Ko sara ga ya na ivakarau ni yalo. Ko sa qai tiko qo me vakarusai, me tarovi. E? Ko ya ra veiwekani. Ko e vinaka me da vakaraica tu na veitalanoa qo, da lai raica na leqa ka vakavuna na rusa ni mataivalu. Okay, sa vakatoka ya. Sa tou qai lako mai na wase e 7, e? Wase e 7. E, wase e 7. Ni lako tu. Ia. Mai. Ni lako na wase, tou raica na wase e 7. Kevaka tu na lesu ena wase e 5. Ena tikina e 13 kei na 15, keitou a raica tiko na macawa sa oti. Me baleta na turaga ni valu i Jiova. Koya. Ko sa ucuna tu na nona iseleiwau. Ko kidacala o Josua, lako ka me lai tarogi koya. Iko to i vei? Iko to vei tiko keimami se o to tiko ira? Qai dua na ka qai tukuna vua na agilosi ya. Na turaga ni valu. Tukuna o koya, au sega ni to vei dua. Au lako mai qo meu liutaka na mataivalu i Jiova. Kevaka wale ga me a kila o Josua ni I loma ni lakolako oqo sa na qai laurai dina kina e vei na vanua era tu kina na Isireli. Ko kila ni tou qai lai raica na wase 7 oqo sa qai vakamatanataki kina. Era tovo vata kei koya na Isireli, na turaga ni valu oqo. Se sega. Kena ibalebale na taro ya e sega ni taroga Josua, e tarogi tiko mai vei Josua vata kei iratou na Isireli. O dou toa i vei? Baleta na ka ena qai laurai na vanua ratou toa kina, ko na ka tou na vakarau raica mai na wase 7. Io, na veitalanoa ni bula. Io. Toqo dua na ka qo. Dabe tomo dike. Qo sa rai toka mai na gone era kila, e? Macawa sa oti, ko sara ga qo ko ra lai volivoli mai na veisitoa. Na gone ni raica mai, ko qo ko tu ni qaqarauni, e? Ko sa ga na veibali. Io, ko qo kena ka lailai, e? Au sega ni kila cava e yacana qo. De tou nanuma sa tarogi rau Susil, Susil ga dau tiko na Hope. De rau kila tiko koya na yaca ni ka qo, e? Volai tiko ga qo, Happy Boom. Happy Boom, Banana Rain. Okay, da talaka. Okay, ko qo ko na kena ka lailai, e? Ko na kena ka levu. Dynamite, ko ra vakacabocabo gone ya, e? Ia, gone nikua, sa sega, o ratou na kai Isireli vata kei Irani, ra veivanavanai. Tu ga me vayau cava? Vana mai. Biuta mai. Biuta mai, boom, e? Ballistic missile. Ballistic missile, ia, ni qo vanua e vana mai kina, o ira na tiko na loma ni bai ni vanua ka tara na kaukaua qo, ra cava? Vakila. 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 Ia, ko na ivalu, ko mada ga qo, e kacaboto, rau noqu gone yalewa, Hope mai vale, dou rere sara tiko ga ko me cava. Me tiko vole, ko sega sara dou via raica ni kacaboto mada ko na tamata lailai qo. Ia. Ni sotara gone, sega ni dua na nona. Okay. Ko qo tou raica ni kacabote na nodra kaila ga o ira. E cava na kaila e vakabalea na koro? Sega, vakabalea na koro, dua tani tale. E dua tani tale na rorogo vadumu ko vakabalea na koro, e na rorogo e sega ni toboka rawa na cava? Daliga ni tamata. Na daliga ni tamata. Domo ga ni da vui kaila o ira. Ia vakaciriloloma na kena kabasu na bai ni koro qo. O ira ko ra tiko a vuke yasa ni koro, sega ni tarai ira mai na cava? Kaukauwa. E maroroi na kaukauwa me ko ra dau mate tiko qo na, e? Qo na ivalu kevaka kacabote qai ra vuka, ra dui mate. Ia, na Kalou ko via vakaraitaka tiko ko vei ira me vakarautaka na lomadra. Ni kacabote, o ira tu ga i kea, bale na koro. O ira qo era sega ni cava? Era sega ni mavoa. E vakarusa ga na ka e dodonu me vakarusai. Koya ko tu ni ko na meca tale ga ko tiko i loma qori, ko tiko i loma qo. Ni sa curu mai na rorogo ya me vakarusa. O koya na vakarusa ga na ka e vakarusai, maroroi tiko na. Emeni. Maroroi tiko na ka e dodonu me vakarusai. E kemudrau turaga. Dua na leqa sa qai yaco. Au wilika na Lako Yani wase 23. Wase Lako Yani 23 kei na tikina e 23. Ni na liutaki kemudou na noqu agilosi, ka kauti kemudou vei ira na Amoraiti, kei na Itaiti, kei na Perisaiti, kei na kai Kenani, na Aivaiti, kei na Jepusaiti. Ia, kau na muduki ira tani. Na tikina e 28, ia kau na tala e dua na lago tavuivui rerevaki me liutaki kemudou. Ia ena vakasevi ira tani e matamudou na Aivaiti, kei na kai Kenani, kei na Itaiti. Na balebale ni ka e tukuni tiko, o ira na Isireli era sega ni tara e dua na ka. Kevaka me liutaki ira na turaga. Me liu ga o koya. Me liu o koya. Bale me liu tiko na ka me cava? Me liu tiko na ka dodonu me liu. Raica qo, dou kemudou vakasamataka tiko na veitalanoa ko tukuna o Reapi vei rau na yamata, e? Keimami sa rogoca na ka cakava na Kalou vakadiva ko na Wasa Damudamu. Cava tarai ira? Sa rere. Sa rere, waicala sara ga na yalo i keimami. Waicala na yalo i keimami. Baleta ni liu tiko na cava? Liu tiko na italanoa. E liu tiko na italanoa. E cava qo, sa davo o Jeriko, wase 6. Tikina 17. Sa tiko kei Josua ko Jiova, donu ya. A sa kuruseta. Kuruseta na vanua taucoko na kena cava? Irogorogo. Na irogorogo ni davo ni koro. E? Na kena irogorogo. Ia, ko beka sa ra via vakategatega toka kina o lalago. Oti sara ga dola wase 7, era sa vakacacataka na tabu ko ira na Isireli ena ka sa lesi me vakarusai. E, dua na ka. Ni tou lako curuma na talo qo masta, e? Ni tou raica lesu tiko na ka e tou, na irogorogo ko sa lako tiko mai. Kena ibalebale ni bera tiko mai na Kalou, na kena irogorogo sa liu. Liu, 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 liu. Ko qo ko na ka ko ra leqa tiko na Isireli ni ra sega ni vakamuria na ka ko e vinakata tiko na Kalou me ra lako kina. Ko sa baci tautauvata qo. Sa nona bale qo na koro, qo na koro e kilai levu. O Jeriko sa bale qo. O ira mai Ai, ira sa druka rawa tu. Ena irogorogo wale ga, ko sa vaka tou sa vakamacala tiko e. Kena ibalebale vei kedatou ena, o na italanoa qo. Ni bera ni da sa lako vata kei na Kalou, o koya sa na liu tiko vei keda. Sa liu. A liu. Da qai muri tiko, sa liu tiko na Kalou me vayacora tiko ena vukuda. Se bera tiko na keda. Se bera tiko keda. Ko sara ko veitalanoa tiko, e? Ra veiwekani, mai. Au via tomana wale ga, e dua na ka e na ka tiko kina na keda dau vakaleqai tu kina o keda na tamata. Baleta na irogorogo oqo e sega ni rogo kina na Kalou, e rogo tu kina na kumukumu tamata oqo ira na Isireli. E? Me vaka ga ni vakamacalataka tiko mai na karusa ni bai. E sega ni karusa ena nodra kaila na qolo o ira na tamata. Dua tani na ka, io, e laurai tiko ira na Isireli. Sa lako na irogorogo oqo, ko e levu na gauna e dau vakaleqai keda. Io, e dina. E? Na irogorogo. Baleta ni sa sega ni qai laveti kina na Kalou. Sa sega ni qai nanumi o koya me veivakabulai, se o koya e valu tiko na vukuda. Sa lako na yaca ni lagilagi sa lako vei iratou na tamata. A lako vei iratou na tamata. Koya ko sa qai lai vakavuna na leqa. Me sa nanuma o ratou na ra sa lai rogoci qo na, o ratou na Isireli, o ratou lako mai kea. O ratou valuta na, sa nanuma o ratou ni sa tiko vei ratou na. Ratou sa ratou ga ratou gole. Ratou sa gole. Okay, okay. Ia, tou sa da raica tiko na veitalanoa era veiwekani, ratou sa qai na vakacacana. Sa qai tukuni vaqo, o Ekani vata kei iratou na cava? Ratou na matavuvale na luvena, e? O ratou sa qai tara na ka e sega ni dodonu me tarai, sa qai tukuna na vosa, e sa waqa mai na cudru i Jiova. Vei ira na cava? Vei ira na. Ai, koya vakarusai cei? Jeriko? Qo sa cowiri mai. Na cudru. Na cudru. Sa golevi ira mai na a kaila. Ena qo ko ra mai vakaitavi tiko na taim. Au raica kina na turaga. A wase tiko o Save. Ni gauna e sega kina ni da na vagolea lesu vua na Kalou na ka ni dodonu me vagolei vua. Ena ka na yaco ya. Matai sara ga ni e wili kina o Josua. Io. Josua ko e nuitaki vua na ilakolako. E wili kina vua, eda dara ni raica na wase 7 na tikina e 4. Ni sa tukuni vaqo, na tikina e 3, e? Na wili kina na tikina e 2. Sa tala na tamata eso ko Josua mai Jeriko ki Ai, o koya sa voleka ki Peci-aveni, mai na tu e cake ki Peceli, a sa vosa vei ira ka kaya, dou lako cake ka rai vanua. A ra lako cake na tamata ka yamata ki Ai, a ra sa lesu vei Josua ka kaya vua, me kakua ni lako cake na tamata kece ga, me le rua beka ga na udolu na tamata se le tolu na udolu me lako cake me samuti Ai. Me kakua ni oca na tamata kece ga ni ra lako kina ni sa lewe lailai ga ko ira koya. A sa lako cake kina e le tolu beka na udolu vei ira na tamata era a drotaki ira na kai Ai. A sa mokuta e le 36 beka vei ira ko ira na kai Ai ka vakaisevi ira tani mai na matamata ni koro ka yaco ki Siparaimi. Ka ra mokuti ira ena isobusobu, a sa malumalumu na yalodra, a sa waicala. Veisau na waicala ni yalo. Sa ra waicala tu ga na yalodra na kai Kenani. Ko ira era sa ra tu na irogorogo ni ka. Mai Jeriko. Qo sa veisau na matanicagi. Io. Koya dodonu me sa ra yaloqaqa tiko, dodonu me ra marautaka tiko na veika e vakayacora vei ira na Kalou, ni koya era sa ra mai dokadokai ira. Io. Era sa guilecava ira ni dodonu me ra taroga na Kalou. Sa vodo beka na ua ni rogorogo. Io, ni qaqa. E? Ni rogorogo. Ko rogorogo. Ko qo e, au raica la qo e raica ni dua na meca. E raica ni dua na meca qo. Ni rogorogo. Ni rogorogo. Eda vakararavi tiko vua na so na noda qaqa sa oti. Io. Ko qo e raica ni vakavuna me vakataota, me vakatara. Turaga Roko. Au via nanuma me datou vakadodonutaka qo. E sega ni dua na noda qaqa. Ni sega. Sega ni dua. Na vakanananu e tiko i ke, baleta ni a keda vakayagataki tiko ni noda o keda na qaqa, e sega. O keda tamata wale tu ga ni vakayagataki ena ituvatuva ni lakolako oqo. Na qaqa e nona na Kalou. Na leqa wale ga tiko vei keda, ni da sa nanuma tiko ni sa noda na qaqa. Vaka ko ni wilika oqori, o Josua. O koya sa cakacaka sara ga nona ituvatuva. Dou lako kemudou, dou lai check mada. Dou lai rai rawa mai. O ratou lai rai mai, tukuna o ratou, sega, sega. Se sara ni o ratou matanitu levu. Me le vica ga e lako, kua ni vakacoqoqo ira kena vo. Qo kedatou rai ni sa ratou cakacaka o ratou. Me vaka ni vakaraitaka tiko, sa yali na Kalou, sa sega ni dua e taroga na Kalou. E? Na ituvatuva koya tuvani tiko mai liu. Vosa na Kalou, tukuna vei iratou, qo na ka me caka, qo na ka na tuvatuva ni valu. Dina ni rau sa lai lesu mai, rau na yamata vuni, ko rau na le rua. Ia na Kalou me tuvatuva. Qo na tuvatuva ni nomudou lako lai vakarusai koya. Liu qo, liu qo, liu qo. Tuvatuva tiko na Kalou. Ia qo, sa yali na tuvatuva ni Kalou. Sa cakacaka na yalo ni tamata, e? Baleta ni sa vakila tiko o Josua, au sa rawata dua na ka levu, ko qo ka lailai. Sa rawa ni me raica na ka lalai qo, kevaka e yali mada ga kina na Kalou, Na veika lalai e tukuni tu ni meca, e. Veika lalai qo ke yali kina na Kalou, iko na sega ni valuta vakai iko. Na ka lalai qo ena rawa ni vakarusai iko me vaka ko wilika qo Roko. E vakawaicalataka sara ga. E vakawaicalataka sara na nodra ka na kaukauwa na yalodra na Isireli. Sa dua na ka kaukauwa tiko kina qasenivuli. Se cava nomuni? Ia, na vakasama ko tu sa tara tiko, e? Ni sa lako ga na 2 se 3000, sa yali kina ituvatuva vakaivalu ya. Ia. Me liutaki ira tu na cava? Na kato. Taurbete, e? Ia. Ratou davui, na kato. O ira sega, sa biu toka mo kato. Ratou sa via lako sara ratou. Raica na nodra bula na Isireli na gauna ya, vakaivolatabu ra veiwekani, ko tiko na kena iyaloyalo. Tiko so na gauna era mai cibi wale ga ni era na kato, liu mai na kato i vei, takosova na Joritani. Marau toka ira, e? Liu na kato davo cei. Ia, oti ga vaka ratou sa tukuna na turaga, a vaka via tega beka, e? Sa rawa ko ka dredre, a ko qo cava? Rawa tu ga. Ia, qai kena ikuri sa keitou ra lesu pa, sa rere, ratou mai kauta tale beka mai na itukutuku, sa ra rere tiko ira. Na leqa mai yaco ya. Na nodra bula na Isireli, veitabagauna, lai volai tale ga na imatai ni Samuela, imatai ni Samuela wase 4, e? Imatai ni Samuela wase 4 tikina e 4, lai volai tale tu ga kina na italanoa ya. Na italanoa, ni au raica mada kemudou wilika. Raica na nodra veilecakitaka tiko ira na ka e caka tiko, e? Nodra turaga, vuku ira na rai tiko mai. E qo so na vanua vinaka dodonu meda dau raica. Dua tale na gauna ni mai valu, o ira veisautaka, sa mokumokulaki tiko ira. Ko tea sa qai tukuna ira wase 4, e? Era sa talaki kai Sailo, ko ira na tamata me ra kauta mai kea na kato ni veiyalayalati i Jiova ni lewe vuqa, o koya sa tiko e tadrau ni jerupi, a rau sa tiko mai kea kei na kato ni veiyalayalati, koya ga eratou veitalanoataka tiko. Ko na gauna qo era lai caka na ivalu, tikina e 10, sa ia na ivalu ko ira na kai Filisitia, sa moku ko ira na Isireli, a ra sa dro ko ira yadua ki na nona valelaca. A sa ka levu sara na moku sa mate vei ira na Isireli. Kena 11, a sa kovei na kato ni Kalou. Sa qai kauta, rau mate na luvei Ilai, o Finai vata kei Finiasi. Sa qai vesu na kato, ra qai kauta. E so na gauna, ya na ka dau yaco, e? Ni yali na Kalou ena ilakolako ya. Ra lai kauta mai na kato. Ka sega ni vaka na loma ni Kalou, ra kauta sara tiko ga na kato. Na kato e mai mana wale ga ni tiko na cava? Tiko na Kalou. Ni tiko na Kalou i kea, na Kalou koya, nona kaukauwa koya e toso tiko ya. E sega ni mai o koya na kau koya tiko na kato. Ke sega, a cola kato lala. A cola kato lala, e cava tiko. Okay, ya na vinaka na leqa mai yaco, ra veiwekani, tou sa na toso, me baleta na nodra sa rui boletaki ira. Kena ikarua, kena tarai, se vakatarai na ka ko e tukuni me kua ni cava? Me kua ni, me kua ni tarai. E, de vinaka me tou sa. Tikina e 16, e? Qai vakadau wilika sobu tikina e 16 kei na 19. E koto kina. Na gauna qai sa lai, ra lesu mai, sa mai vaqaqai, a cava a yaco? Cava dina? E? Qo sa vaka qai dua na kida caliu sa yaco vei ira, na gauna sa tekivu vakila kina ira. A cava beka ni ratou lai, sa dua me ratou moku, qai sa toloi kina na ka qo. Sa qai mai lai ira na tikina e 6 kei na tikina e 19. Qo na gauna sa qai mai laurai kina ni dua vei iratou e vakatara na tabu. Io. Dua ko e lako tiko ni lakolako. Tiko loma ni keba. Dua tiko loma ni keba qo, a cakava e dua na ka e sega ni dodonu me cakava. Kevaka da na lai wilika na wase 7 na tikina e 16 kei na tikina e 19, qai laurai kina na veika e yaco me laki laurai o koya e cakava na, koya e tara na tabu. E basika kina yaca i Ekani. Io, io, au via wasea vei kemudou na turaga. Au raica na nona solia na, sa yaco e rua na ka ruarua qo. Na Kalou sa qai solia na gauna vei Ekani koya. Sa kila na Kalou, sa e matata tu vua, baleta ni ka na nodatou tikina tou wilika tu qo. Ni Kalou e kila vakavinaka kece tu na ituvaki ni noda vakasama, e. Koya sa qai vakatara koya. Tukuna ko vei Josua, qo na walewale ni nona vakaqarai o koya e cakava na ka e tabu. Tekivu mai vua na nona mataqali. A qai lako sobu mai me yaco mai kei na nona vuvale. Io. Kena ibalebale, vei au oya koya e solia tiko dua na gauna vei Ekani me veivutuni. Yaco mai vei Ekani, me yaco mada ni mai tarogi o Ekani. Iko a cakava, sa qai tukuna o koya, io, au cakava, io, mo vakatusa iko. O yau na noqu rai. O Ekani dina qai mai tukuna o koya na vakatusa, koya sega ni vakatusa, sega ni veivutuni ka dina. Io. Qo na ikarua ni gaunisala, se ikarua ni meca, ko e tiko na loma ni lakolako. E dua na nodra sega ni vakasalataki koya na Kalou. Io. Kena ikarua, na lomakocokoco. Koya sa basika qo vei Ekani. Io. Au vakavinavinaka baleta ni vakaraitaka na gauna e tarogi kina o Ekani. O koya e qai vakadinadinataka. Au vakavinavinaka ni na process ni lako mai kina na veivaqaqai oqo, ni kena mai kilai o Ekani, e sega ni dua na process ni veivakamaduataki se veivakayalolailaitaki. E? Tekivu mai cake qai dua na ka levu e dau veivakaleqai na gauna oqo, na noda dau veisaga me da dusia na cala, da sega ni kauwaitaka na tamata ko e cakava na cala. Au kila na nodatou vuli na loma ni macawa oqo e vakaraitaka tiko na nona sevaka na Kalou na ivalavala ca. Lomana tiko na tamata. Ko e lomana na tamata. O koya e sevaka ga na ivalavala ca. Io, na nona address taka tale ga na ivalavala ca kei na leqa e yaco, e vakaraitaka tale tu ga kina na nona loloma. Sega ni lako ga yani o koya me ravuta. Vaka ira na o ratou i Jeriko. Soli na gauna. Soli na gauna. Bula rawa mai kina o Reapi. O ira kece na vo ni veimatanitu e soli na gauna. Io, emeni. Caka tiko na dina ni ra mai vakarusai, era vaqeavutaki, ia e soli tiko na gauna, e caka tiko na dela ni loloma. Me kua ni da beitaka kina ni Kalou ko e lako mai e dau laba se dau veivakarusai. Levu na gauna, na gauna oqo, na itukutuku e lako tu ena volamata kei na mona livaliva, sa tukuni tiko. Na Kalou ga ni tukuni tiko ni Kalou dau loloma, ko e na Kalou dau laba. Ia na itukutuku sa rogo tu na gauna oqo. Ia au vakavinavinaka ni lesoni ena loma ni vula tolu oqo e rawa ni na mai vakasavasavataka na ivakadewa ni tukutuku lasu e lako tu oqo, ka vakararamataka na noda rai o keda na lotu vaKarisito. Eda vakabauta na vosa ni Kalou. Ni Kalou oqo e loloma. Ena nona veivakavulici e davo tu i loma na uto ni nona loloma se na uto ni lomana dina me rawa na veivakabulai. O koya e sega ni taleitaka o koya na ivalavala ca. Io, dua na ka e yaco tiko kina na mate, baleta ni saga o koya me vakayalia o koya na vakarau ni bula ni valavala ca. Me tukuna o koya, na ivalavala ca e sega nona tikina ki na noqu kumukumu se na noqu vanua. Me vaka e vakaraitaka o koya vei Josua, luvata na ivava mai na yavamu baleta ni sa tiko na cava? Sega ni dua na ka vakavuravura e vinakata o koya kea me tiko kece kea me holy, e? Au kila ni vaka tale ga tiko vaya na vakarau ni bula oqo. Me da vakadeitaka wale ga kina o keda, vei kemudou na noqu itokani. Na process ni Kalou, o koya e sega ni veivakamatei se varusa, o koya e saga me vakabula na yalo ni tamata. Me vakabula na tamata bula ivalavala. Matai ni Samuela 16, e? Matai ni Samuela 16, toka kina dua na vakasama de vinaka me wili vei keda. Tikina e 7. Qo baleta na nona lai laurai mai o Tevita, e? Io. Sa kaya vei Samuela ko Jiova, kakua ni raica na matana se na kena balavu, niu sa sega ni digitaki koya, ni sa sega niu raica ko Jiova me vaka sa raica ko ira na tamata. Ni sa raica na ka e sau ko ira na tamata, ia sa raica na yalo ko Jiova, e? Koya na vakasama drau vakaraitaka toka, me a sa vakatutusa dina o koya mai vei? Mai vu ni lomana. Mai vu ni lomana. Tamata sa na raica toka ga na iyau, e? Koya ko vakavu cava? Au leqa. E cava e kaya toka Matai ni Pita wase 4, dada? Matai ni Pita wase 1. Matai ni Pita wase 1, tikina e 4. Tikina e 4. Meda taukena kina na ivotavota sa sega ni ca rawa, a sa sega ni dukadukali, a sa sega ni malai mai, sa maroroi mai lomalagi me nomudou. Lako tani mai na cava? Lako tani mai na ca. Lako tani mai na kocokoco. E, dua na ka au marautaka vua na lesoni tu veitalanoa tiko. O Josua vata iko, e? O Josua sa mai rogoca na irogorogo. E sega ni cakacakataki koya tale ga o koya ena veiliutaki koya e baleti koya, o koya sara ga ko rau veitalanoa vata kei turaga ni valu. Ia. O koya sara ga o Josua. Io na ikarua ni lakolako, na ikarua ni lewe i. Na gauna sa kau mai kina na irogorogo, o koya vata i koya, sega ni cakacakataki koya vei koya na turaga ni valu rau veitalanoa. O koya sa vakadonuya, sa vakaio koya vua na italanoa e kau mai. Io na gauna sa yaco kina na druka, au taleitaka na ka e cakava o Josua ni vakila koya na nona malumalumu, e tu ni drau sula sara o koya na nona cava? Nona isulu. A qai tukuna o koya, isa Turaga. E dua na ka me dau tiki tale ga na noda bula. Ni da vakila na druka, o keda vata i keda me da vakaio, isa. Vakaio au druka, au malumalumu. E talatala, qori e tiki tiko ni qaqa qori. Io. E? Na sega ni rawa ni o qaqa kevaka o iko kila tiko iko ni se tiko vei iko so na kaukauwa. Io. E? Io. O iko na rawa ni rawata ga na qaqa ke o sa kila ni o iko e sega sara ga ni dua na ka i ke. E? Dresulaka sara ga o koya na nona. Dresulaka sara ga o koya. Se wale dresulaka. Tukuna vaqo na tikina e 6, e cuva sara ga vakatoboicu ki na qele ena mata ni cava? Mata ni kato. O koya sega ni cuva ki na kato. Cuva vei koya. Vei koya, koya mata tiko tiko kato, koya sala vata tiko tiko ni serau ko tiko, e? Tali. Kila koya ni tiko ke o. Totoka. Na qai raica na veika e vakayacora qo e Ekani. Da na qai vakataroga tiko. A cava na vuna e vakayacora kina o Ekani na itovo qo? Io. Io, na gadreva mo na kauti kina tu kina Aisea na wase 14. E koto kina kena italanoa e dua tale ga na turaga e vakayacora vata tale ga na leqa vata e vakayacora o Ekani. Ka qo tale ga na veika tale ga rau vakayacora tale ga na vuda. Io. Au na wilika wale ga na tikina 13. Na kena imatai ni yatuvosa. Aisea wase 14 tikina 13. Io, ko a kaya e lomamu, kau na cabe ki lomalagi, kau na vakaceceretaka noqu itikotiko me cecere ka lolovira ena kalokalo ni Kalou. Io. Ko na vosa wale ga ni sa na ka e bucini mai loma. Loma. Qai lai cakava na vakavalavala ca o Ekani. Ka kece kunekunetaki ga mai na vakasama e dua na tamata. Kena ibalebale. Io. Na ivalavala ca ya e tekivu ga i ke. Io. Au vakavinavinaka ena vuku ni tikina oqori. Baleta ni na ka e tekivu na nona bucini mai o koya e lomana. Vakaraitaka na nona sa tarogi, e? Ena tikina e 20 ni Josua wase 7. A sa vosa vei Josua ko Ekani ka kaya, e dina, kau a kitaka na ka ca vei Jiova na Kalou ni Isireli. Ia kau sa kitaka vakaoqo. Niu a raica. E? Au kila ni qo e tautauvata kei na ka e vakaraitaki na Vakatekivu, na wase 3. Na Ivi. Raica o koya. Io, na rai qo, na mata, o koya e cakacakataka ga na cava sa tiko mai loma. Sa tiko mai loma. E? Na gagadre ya sa tiko mai loma. Koya tou wilika tiko na tikina e liu, na kocokoco. O ira sa tu vei ira na iyau, o ira kece na Isireli era lako tu mai qo, sa ra vaiyau tiko mai. Ra qai mai tukuna o koya, niu a raica sa tu vata kei na itoki ni valu e dua na itutuvi vinaka mai Sainari. Levu na gauna vei keda na gauna oqo, au via vinakata la meu vakaraitaka na vakasama oqo. Na rairai kei vuravura na gauna oqo. E? Kevaka o na lako yani ena loma ni nodatou tauni o Suva, o raica na vei screen lelevu era tu kina. E tu mai na ka kece. Na veika rairai vinaka kece e lako tu mai kina. Sa qai vakatau tiko ga na nomu raica. Na cava mo cakava? Ko sara ga qori. Na cava e saga tiko na veika rairai vinaka qo? O koya me mai influence taka na yaloda. Me siwata na yalomu. Me siwata na yalomu. Saga o koya me vakauqeta mai lomamu. E vakatau so na ika tiko qo, e bera siwa, sa lade ga loma ni waqa. Sa. Io. Ko qori ko na ka tu. Sa tiko roi loma. Vakasama dina, ko e tukuna o Paula, a ca ga sa tiko loma. Kena ibalebale qo e dua. Qai vakaraitaki mai ya sa rau makeneti sara. Na ka wale ga au via vakaraitaka qo, o vuravura na gauna oqo sa cakacaka tu o koya me vakalevutaka e vu ni yaloda. Koya na ka e vakaleqai, io, na loma kocokoco ya. Koya na ka e vakaleqai rau na rua ko kedatou wilika mai qo. E kari koya e raica, qai domona. Tukuna o koya sa rairai vinaka sara vei au, sa mai nukuta. Na gauna oqo, na media na gauna oqo, se vuravura na gauna oqo, koya e cakava sara tu ga na ka oqo. Me ka kece me rairai vinaka. Me rawa ni dodomo tu kina o keda na lewe ni vanua. Se na lewe i vuravura. Na cava soti rairai vinaka toka vua, e? 21. Vaka o koya na itutuvi vinaka mai Sainari. Oti sa qai tukuni na siliva. E na siliva kei na cava? Sikeli. Sikeli kei na uma koula. Sa 50 na sikeli na kena bibi. Au a qai cava? Au a qai kocova na gauna ya, se sa tiko makawa. Sa tiko makawa. Koya, koya, e? Ko na siliva kei na koula, ko sara ga, ko na ka koya tukuni tiko mai na wase 6 tikina 19. Io. Na siliva kece ga kei na koula, kei na iyaya parasa, kei na aironi, sa tabu me nei. Me nei Jiova. Kena ibalebale o koya sega wale ga ni kauta mai na ka dodonu me vakamai. Ena ilakolako ya, a butakoci koya tale ga kina na Kalou. E, qasenivuli, kena ibalebale qori ni bera ni o ratou qai lai valu i Ai, o ratou sa malumalumu rawa. Makawa, makawa, makawa. A tiko rawa na. E? Dua na ka au raica tiko na nodatou veiwasei tiko. Ni o Ekani, koya sa lewe tiko mai ni lakolako qo, e? Sega ni qai mai curu koso. Sega ni qai mai curu koso. O koya sa lewe tiko mai ni lakolako qo. Io. A raica, sa rawa vinaka tiko mai na ka kece qo. Ia, na kena yaloyalo sa qai mai matata qo, baleta qo e dua na ka. O koya sa cakava makawa tiko mai. A dua na vakasama. Kunekune tiko mai, io. De sega ni dua na ka qai mai kunekunetaki ga vakasauri ena dua na gauna lekaleka. Dina tu. E dua na ka. Sa caka makawa. Sa caka. O qai mai vakaraitaki qo ena matanavotu ko yaco kina na druka, e? Io. O kila vei keda na veiwekani eda vakarorogo tiko mai, vuqa na gauna e dau tarai keda na yaloyalo qo. Dina beka ni da sa lewe tiko ni lakolako eda lako tiko vata kei Jisu Karisito. Dina beka ni da sa dau vakaitavitaki keda me vakataki keda, vakaitavitaki koya ena cakacaka ni Turaga. Ia na ka vuni ko e tiko i loma, ko e sega tu ni kilai, ko sa qai mai basika qo. Kena ibalebale, dua na ka me matata tiko vei keda. Ke dua na ka eda vunitaka tiko mai, mo namaka tiko, dua na gauna ena cava? Ena kilai. Dua na gauna ena kaburaki. Sega ni dua na ka e vunitaki na mata ni Kalou, e? Dau kaya tiko ya, sega ni ura me damu nikua. Vakaibalebale wase 4 tikina 23. Io. Kilai levu ya. Mo vakatawa vinaka sara na yalomu. Io. Sa taka mai kina vuravura. Kena ibalebale, na qaqarauni ena vuku ni vakanananu qo. Ni sega ni dua na ka e yaco vakasauri. Sega ni dua na ka e yaco vakasauri. Na ka e lai matanitaki tu me dua na ka sa bucini makawa mai. Dina taucoko. Sa rui ka bibi kina meda yadravaki na kena maroroi na noda, na lomada. Io. Na noda qarauna na veika era ni curu loma. Dina taucoko. Au vakavinavinaka ni lako cake mai na vuku ni vakasama ya, ni sega ni dua na ka e vunitaki na mata ni Kalou, e. Keitou na raica na Iperiu, e. Iperiu na wase 4, kila na tikina beka e 13. Iperiu na wase 4, ena tikina e 13. Vei keda, eda nanuma. Au vakavinavinaka baleta na vuli oqo e mai vakaraitaka sara ga e matanavotu ni sega ni dua na ka iko rawa ni vunitaka. Baleta na veivaqaqai e cakava na Kalou, e vakamuria sara ga mai o koya na kawa. E tekivu mai na nomu mataqali, sa qai lako mai nomu yavusa, sa qai lako mai nomu matavuvale. Tamata yadudua. Tamata yadudua, sa qai mai laurai. Laurai. Kevaka e a dua beka na veivaqaqai vakatamata, o keda tou vaqara ga o cei e cakava. E sega, na Kalou e tuvana vaqo, au vakavinavinaka na tikina e 13 oqo ni Iperiu. Na wase 4 tikina e 13. A sa sega tale ga e dua na ka e sega ni rairai ena matana. Ia sa luvawale na ka kece ga, ka vakarairaitaka sara na mata i koya eda sa vakatusai keda vua. Me tou vakaraitaka la ga, na Kalou e kila kece na veika kece e yaco tiko. Ena sega sara ni dua na kena yaga ena nodatou tiko ga na leqa kevaka edatou veivunitaka tiko na veika kedatou cakava lo. Vakabibi vei koya oqo, koya oqo qai na leqa tu kina, iko rawa ni cakacaka taudua toka, sega ni dua e raici iko. E? Au via vakaraitaka oqo. Dua na ka levu e yaco tu i Viti na gauna oqo, sega ni dau veitalanoataki vakalevu na kena saravi na iyaloyalo ca. Vakaraitaka o ira na kabani era qarava na tikina oqo ena kena qaravi na monalivaliva. Ni sivia tiko ni 16 na terabyte. I vei kemuni na veiwekani, qo sa sivia sara. Mai na wiliwili ni kena dau saravi na iyaloyalo, e 16 na terabyte e lako ena saravi na iyaloyalo ca. E sa sivia na rawa ni cakacakataki ni dua na lewe ni vanua e Viti, koya e tiko na 900,000 na keda lewe levu, koya e 70 ga na drau na udolu ko keda vakayagataka tiko na monalivaliva. Sa voleka ni vei yadua na lewe ni vanua e sarasara ena iyaloyalo ca. E milioni qo, na terabyte e cakacaka ena milioni. Levu na veika eda cakava ena vanua, e caka lo, se eda cakava vunivuni. Vakaraitaka tiko na nodatou lesoni ena siga vinaka nikua. Sega ni dua na ka e vunitaki vua na Kalou. De lakolako na veika ca o cakava vuni tiko qori na wekaqu, ena sega wale ga ni na vakarusai iko. O ratou rusa na, e sega wale ga ni vakarusai Ekani. E rusa o Isireli, e defeat-taki, se vakamalumalumutaki o Isireli. De na sega ni vakaleqai iko, na rawa ni vakaleqa na nomu matavuvale. Matavuvale. Na rawa ni vakaleqa na nomu itikotiko. Ena rawa ni vakaleqa o ratou na nomu kawa. Koya e bibi tiko kina o keda na gauna oqo, meda digidigi donu. Kila ni tou sota. Io. Tou raica tiko ni sa mai yaco na druka. Na Kalou sa tukuna tale, okay, ni toso tale. Ia na ka e tali na wase 8, tou sa toki mai na wase 8. Na ka e tali ena vakasama oqo, na Kalou sa baci tuvani ira tale. Me vaka ga na kena ituvatuva e cakava tiko mai o koya, e? Sa rui vinaka na Kalou, e? Tuvani ira tale. I ke sa qai vakila o Josua, oi, e au na vu ni druka oqo, e au tale ga e dua na vu ni druka. Amen. E au tale ga e dua na vu ni druka. Na gauna sa qai tukuna kina na Kalou me ra lako tale me lai kabai o Ai, sa qai solia na Kalou vei ira na ituvatuva me rawa ni yaco kina na cava? Na lomana. Me rawa ni yaco kina na qaqa. Na ka au vakavinavinakataka kina o Josua vakataki koya, sa rogoca sara ga na cava? Sa rogoca na ka ga e tukuna na Kalou. Koya na vuna ko lai bale kina na koro oqo. Vakarorogo, talairawarawa. Koya na vuna koya eda tou raica tiko kina. Na qo sara ga na ka e dodonu me caka, qo na ka e dodonu me vakayacori. Ira sa ra lesu tale ga ena plan taumada, e. Ko ga na ka e dodonu me vakayacori. Vata kei na kena sa tekivu tale ga, sa vinakati me vakamalumalumutaki tale ga. Ko na cava? Na bula malumalumu. Ko na bula malumalumu, koya mai yaco ya, ko na bula druka, me vakavuna na nona druka. Koya tou vakavinavinaka tiko kina. Na kena sa mai vakadruka iko na koro, sa qai mai vakadinadinataki tale ke na cava? Na kaukauwa ni Kalou. Kena bale, na nodra ilakolako tiko beka na Isireli, e sini ra laurai o ira na Isireli, sini laurai na cava era cakava, e laurai tiko ga i ke na cava? Na Kalou era lako tiko mai vata kei. Emeni. Na tuvatuva ni valu era cakava, e via vakaraitaka tale kina na Kalou na kaukauwa tiko vua, e. Dou lako kemudou, dou lai vuni tiko mai daku ni koro sa na ya, e? Sa tuva ni tuvatuva. Sa tuva, dou vuni tiko mai kea kemudou. Keitou, mataka lailai keitou qai cici sara qo, mata ni koro, e. O na ka keitou yaco ni kina ke, ira sa na raici keitou, ira sa na qaravi keitou mai. Ka ga ratou na cakava ratou, me vaka ratou rairai tamata gogo. Me ratou cava? Me ratou dro. Ko ratou sa na dro ratou, vaka ni ratou sa druka. Ia, ko kece qo na ituvatuva. Na ituvatuva. O ratou qo ratou sa qai mai sa tou qaqa, qai cici muri ratou. Ratou cici muri ratou, era vuqa ratou qai duri mai kina, ratou na tiko daku ni koro. Ratou curuma na koro, vaka mai. Ko qai tukuni qo ni ratou qai revuki mai. Qai revuki mai ratou, sa kama tu na kubou. Sa kama na koro. E? E na ituvatuva koya vakayacori tiko. E so na ituvatuva ivalu qo, era kurabui tiko kina mada ga nikua, nikua. Ni levu na ituvatuva vakaivalu cakava tiko mada ga o Isireli, ena veitalanoa ni valu ra cakava tiko, e. Levu na ituvatuva ni valu, ya ituvatuva qo. Qo a vakayagataki tale ga na ituvatuva qo ena ikarua ni valu levu. Qo na davo kina o Jamani. Ena ikarua ni valu levu. Ambush. Io, ratou suka, suka, suka tiko. Totolo mai o Jamani, ratou sa qai takoso, ratou qai takosova na gaunisala e vakau mai kina waiwai, e. E cea, mai va, o ira sa qai rai tiko loma ni vola na tuva vakaivalu. Me ra vakayagataka tiko na, ia, na ra veiwekani bera ni da mai cava, da tu mai vakaraica na veitalanoa. Nona sa mai duri o ira ena yala ni vanua, e? Kerisimi, o Ipali, tu i loma na kato, ira na Isireli ena yasana ruarua. Mawi kei na cava? Kei na matau. Me tau na vosa ni veivakalougatataki, kei na vosa ni veivakarusai, ni veivakacudruvi, e? Vei keda na tiko nikua ra veiwekani, na rawa ni da mai cava tiko keda na inuinui ni veitalanoa ko yaco tiko qori, ena Josua wase e 7. Me rawa ni da vulica na ka dina koya mai yaco, e? Na qaqa. Vakadinadinataki kina nona Kalou. Kemudou na wekaqu. Vei keda tale ga na taci keitou ni sema tiko mai. Ni talanoa da sa raica tiko mai na nodra isulaka koya na nona isulu, e? E cuva, e dua na iliuliu ka sa ciqoma me vakadinadinataka o koya ni leqa yaco, e? O koya sara ga sa kauti koya sobu. Cuva, sa qai kaya koya tiko na 7, sa kaya ko Josua, Ulei noqu Turaga Jiova, ena vuku ni cava ko ni sa kauti ira kina na tamata oqo ki na tai ni Joritani oqo, me soli keimami ki na ligadra na Amoriti, me keimami vakarusai kina. Ia kevaka keimami a lasa ena tai kadua ni Joritani ka tiko kina, ke sa vinaka. Raica? Keimami sa tiko kea, keimami sa lasa se tiko, sa donu. E leqa, ko na vanua ratou butuka tiko qo, qo na vanua me lai vakarautaki ni na mai sucu kina na iVakabula o Jisu. Ko me voli keda lesu tale mai na ivalavala ca, na ivalavala ca ka tekivu leqa ga ni sa raica na yalewa ni sa yaga na kau me kakana. E tekivu tale mai vei? Noda vakasama. Noda vakasama. Ni bera ni qai tu o koya me bitia na vua ni kau me kania. Vakasama ya ko lako tiko qo. E caka sa qai tukuna o koya, oi kemuni tikina e 8, kemuni na turaga, a cava meu kaya? Ni ra sa vakanadaku vei ira na nodra meca ko ira na Isireli. Era sa rogoca na kai Kenani kei ira kece sa tiko ena vanua oqo, ka ra na mai vakavolivoliti keimami ka vakaotia na yaca i keimami e vuravura. Ia ka cava kemuni na cakava ena vuku ni yacamuni? E? E na vakasama qo. E na ka ko tou wilika sogo kina na wase 6, e? Kina 27. Sa kuruseta na vanua taucoko na kena cava? Irogorogo. Ni qaqa. Ni yaco na druka. Kuruseta tale ga yani. Sa duidui ga na itukutuku. Era qo era vakamalumalumutaki. Sa liu, qai tukuna o koya na cava na yaco. Qai tukuna o koya, qai vakacava na yacamuni? Na yacamuni, baleta o ira na kumukumu qo era kau tiko mai qo. me ra mai bula ena dua na vanua sa vakatakilakilataki ka soli vei Eparama, yalataki tiko vei Eparama, Aisake kei Jekope, Vakatekivu 12:6 ki na 7. Me na mai sucu kina o Jisu, o koya na iVakabula ni kemuni. Koya na inuinui tiko vei keda na qaqa. Na ka. Ya na vuna e vakayacora tu kina na lomana na Kalou. Eda sa veitalanoa tiko mai ena macawa sa oti, e? Ni qaqa tiko na ivalu o koya. Na ivalu oqo sa macala tiko ni sa noda tiko kina na qaqa. Era veiwekani, me vaka ratou sa vosa tiko kina na turaga. Na meca ya, ko a domobula ko na meca tiko i loma. So na gauna tou dusia na meca tiko i loma ni koro. So na gauna tou dusia na meca tiko i loma ni mataqali se yavusa. Rawa ni tou dusia tale ga na meca ko tiko i Viti, e? Matanitu, ari meca ni yasana, meca ni koro, meca ni dua na yavusa, meca ni dua na mataqali, meca ni dua na itokatoka, io. A lai meca ni dua na matavuvale. Na matavuvale ya, ko na meca vakadomobula duadua, ko e tawa tiko vua na tamata yadua. Kena ivakarau ni yalona, e? Na vale. Vei keda na tiko nikua, se cava na ituvaki ni yalomu, kena ivakarau ni nomu rai. Keitou masu me vukei kemuni na Kalou. Emeni. Ke rawa ni solia e dua tale na gauna ni qaqa vei ira na Isireli ena ivalu vata kei na dua na meca, era vakalolomataki sara mai kina, ira nanuma ni meca rawarawa wale tu ga na kena vakadavori. Rawa tale ga vua na Kalou me vukei kemuni nikua. Ke dua rai tiko mai qori, sotava tiko na dredre, dua na meca drau vala tiko, sa rairai o druka yarayara tiko ga. Rai vua na Kalou. Kalou, rawa ni vala na nomu ivalu, rawa ni nomu kina na qaqa nikua. Ke sa taso vakayauyau tiko na wainimata, sa luvuci na bula. Ena sega ni dau tau tu ga na uca. Ena dela ni oloolo oqori, na cila tiko kina na rarama ni matanisiga. Mai na dela ni teveli ni Hope Channel Fiji, keitou via kaya, ke ni vakaio vua na Kalou, me vakarusa taumada na meca ko tiko i loma oqori, me vakarau ni yaloda. Ena vukei keda o koya meda qaqa ena veimataqali valu ko eda vala tiko kina. Emeni. Sa neitou masu me vukei kemuni na Kalou ena nomuni digidigi. Neimami Kalou, vinaka vakalevu na itukutuku keimami veitalanoa tiko kina. Vukei keitou, vukei ira taci keitou era sema tiko mai, me rawa ni vakarusai na meca ko e tiko i loma oqo, ko e vakavuleqa tiko ena neimami bula. Vukei keimami, keimami sureti kemuni, ni mai Turaga ni neimami bula. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu, na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni.